A los ríos tocando los corridos. Amor y paz, vato. Provecho, provecho. Está entre derecho hasta el fondo lo estrecho. A los ríos tocando los corridos. Andábamos fuera. Quiero paparazzi, por favor. El otro ya, güey. A la madre. Déjalo. Claro, van a salir disparados, güey. Ya por los lados, vamos a ver. Está me está poniendo el de abajo, güey, ya. ¿Cuánto? ¿Cuánto quedó, güey? Güey, se va. Que salten los clavos. Güey, ese vacío, ese Primero. vacío. No, ya, güey. No más para acá, pero. Era de la casa de Marlene. Sí, güey, y cualquiera en la casa de Marlene. Ay, te lo tenía como vaca, no a la verga. Esa pinche con eso no se trae una silla, lo sepan una silla peor. A ver.